Pangiok kamu ma patik ni debata imana nienet sian sada Petrus bidu opat ayat 10 tolu dot ayat 10 opat songono ma didok disi marlas ni roha mahamu marguru tu saurmuna di aka haporsuon nati naun ni Kristusi asa dohot hamu marlas ni roha jala Maria ia di nagabe patar hasangapon nai martua dohamu molohona isak hamu ala ni goar ni Kristus ala songgop tuhamu todi hasangapon nasiat debata ido sahatna atong rak mangido gogu mahita tu debata laho mangulahon patikna ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naubar tu patikmi amin. Tapa uduk jala tapa serek maruhata tato poti madusata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami hujo hami do guarmu nabadiei ala natargogot hami marningot dosa nami sai marasini roha maho midahami on o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami namate jalan nahehe sian namate nama naik tu banua gijang doho mangut diok kami asi roham di hami sai patok tong madihami roha hamoleatehon tuo oto di parbadia pangapul dina marsak roha pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami
Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangio mahami, ho ali debata ama anak doho todi parbadia. Amin. Hatani debata, baga-baga taringot tuhasesaan di dosa. Songonodo pakahulongi ni debata di portibion, pola do anakna nasasadei di lehon, asa unang mago ganupna persea di ibana, asa hanguluan nasa leleng ni lelengna di ibana. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amin.
Hata ni debata turpuk ni epistel di hari mingguan imana tersurat di Jeremia bidudua mamuka sian ayat opat saatro di itu ayat 10 tolu. Tajahama margati soring. Dang manada Israel diaka dengan bahasa ni debata. Tangihom mahata ni Jehovah hamu ale pinopar ni si Jakob dohot sude marga ni pinopar ni Israel. Buti hata ni Jehovah tumpaha mana so uhum Jepang aka opumuna di hau lain mandadao kasida siang au jala di ihiton debata naso hasea gabeso gaber di nasida Jaladang didok nasida. Di dia do Jehovah nama nogihon hita ruar siat tano Misir. Nama nogu-nogu hita di halongonan. Di tano natungil jalan namar lobang. Di tano hasang jala linggoman ni hamatean. Di tano nasubinulus ni halak. Jaladang adong jolma maringat disi. Dungi di patohas hamu tutano naluna asa di pangan hamu dohot gogona hapero hamu gabe hagikian partali Dang didok akka malim. Di dia do Jehovah. Jaladang ditada akka na mangaradoti patiki au. Jala marbalik do akka permalim permahan sian au. Jala akka panurirang manurirangi marhite-hite bal. Jala diihuton nasida do akka naso margogo mangurupi. di baheni dang tarjun au beso memadai hamu dina Jehovah ro dinini muna sai badaan udo Aitung topot hamuma akapulo ni halak kitim. Jala tikir hamu disi. Jala suruh hamuma tu kedar pamanaton situtu. Jala ida hamu manang dung masa sisongoni disi. tungadong mabangso napar saprohon debatana atik peso tutu debata ale anggo bangsoku tung di pasabar do hamu lianuna tuna sarwana gogo mangurupi Longang mahamu akka banua gijang alanii. Jala manoditodit tersonggot situtu tahe. Nina Tuhan Jehovah. lama kali di nasida sumur-sumur sumur akan nama ruang naso marisi air Ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin.
taha tidakko maha porseao tai, songon nahina tidakko nidongata saha porseao disadok portibion, rak mahita madok, au persea di debata Jehova, ido ama pargogo nasu hatu dosan, natu mo palangit do tanu, au persea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova nasesadei, imana tinubuan nisi Maria, naga bega biasya to di parbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, natu mau nabernit di pangumuman nisi latus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, natua tuban watoru dung ditanam, namula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana, so tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au persea ditodi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Salum, oras marita salutna. Tikting na masa di huriata di bagasan mingguon, minggu pasapul sadahon lung Trinitatis, 28 Agustus 2022. Maca dohon diri nama morsan silang jala mangyuton Yesus. Sada guar ni minggu, ia guar ni minggu ta sadarion ima minggu pasapul sadahon lung Trinitatis, namar lapatan hasi tolu sadahon ni libata. 2. Namoding. Na di hari Minggu tanggal 21 Agustus 2022, nunga marujung ngulu sahala ina namargoar rugun saurlina buru nenggolan marumur 10 tahun, na hinabaluhon ni amatta pandapotan Tapubulon, maringanan di komplek Jurang Mangu Indah, Jalan Cempaka B 20 nomor 10 sada, RT Pitu RW Pitu Jurang Mangu. Manadikon sahala ianakkon bawa dohot sahala boru dang marha sohota dove. Tuudian na di hari Senin tanggal 22 Agustus 2022 di TPU Tanah Kusir. 2. Na di hari Senin tanggal 22 Agustus 2022 nunga marujung ngulu sahala ama namargoar Sunggul Lauren Gultom marumul 70 tahun na hinabaluhon ni inata Yunita Laura Boru Siregar maringanan di Jalan Bendi Raya Blok B2 nomor 40 Kebayoran Lama Utara Jakarta Selatan. Manadikon dua halak ianakkon bawa dohot sahalak boru nang marha sohotan. Tuudian na di hari Rabu tanggal 24 Agustus 2022 di TPU Tanah Kusir. Atong taingok manananyakkon sude keluarga natina nenggalhon ni na jumolo modingi asa tumibu tarapul rohana sida. 3. Permingguan yana kota sekolah minggu. Di hari Minggu tanggal 10 September 22 masuk pukul 10 toluwi Pukau Tama Muse permingguan ni yana kota sekolah minggu kelas TK satu kelas tulis SD, gabe dohot kelas 4 SD prasidi, tatap muka maringanan di Sopo Praja. 4. Pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2022 sampai 2023. Nunga dibuka huriat tabe pendaftaran nanaing Marguru Malua manangise sian yana kota nanaing parsidohot asa tadaftarhon ma dohot syarat-syarat. Sada minimal kelas 1 SMA mambuan surat pengantar sian situa Banjar Tabe. Tolu melampirkan fotokopi surat baptis dohot akte kelahiran. 4. Pasfoto ukuran 3x4 sebanyak 2 lembar latar belakang berwarna. 5. Mambuan surat hatorangan sian gereja asal di luar anggota jemaata. 6. Formulir pendaftaran di pasah matu sekretariat ni gerejata. 5. Pangapulion.
Pinabotoho tu sude ruas ni huriata mulai bulan September 2022 nanaing mulaota ma musep acara pangapulion dung sidung acara pemakaman tu ruasta. Onom, pendaftaran perlombaan. Mulai minggu tanggal 14 Agustus sahat tu tanggal 7 September 2022, panitia perlombaan tahun kesehatan 2022 membuka pendaftaran tu ruas nanaing parsidoho di perlombaan. Pendaftaran boima melalui Situa Banjartabe. Formulir pendaftaran di Pasatu Situa Banjartabe. Adok jenis-jenis pertandingan nanaing sipatu pauta ima sada bulu tangkis badminton di tiap Banjar pasahaton sahalat tim lahu mewakili Banjar. Dalam satu tim boido digabung naposo dohot dewasa. Pertandingan nanaing sipatu pauta ima tunggal putra, tunggal putri, ganda campuran. 2. Catur. Pertandingan catur ama beregu. Setiap Banjar mengirim sada tim terdiri sian 3 anggota. 3 jenis meja. Setiap Banjar makiripun sada tim untuk mewakili Banjar. Dalam satu tim dipasada antara naposo dohot dewasa. Pertandingan nanaing sipatawota ima tunggal putra, tunggal putri, ganda campuran. Note, sada pengundian nomor peserta dipatupa di hari Rabu tanggal 7 September 2022 di Serbon Parhalado. 2. Technical meeting dipatupa di hari Jumat tanggal 10 September 2022 pukul 10 siang WIB di Sopo Praja. Warta tambahan, ruas Namar Sahid. Namar Goar Felix Markus Gultom, Banjar Rempua Ciputat, yang sedang dirawat di Rumah Sakit Harapan Kita. Manjahat Tona Sinode Distrik. Tona ni Sinode HKBP Distrik, Walu DKI Jakarta, nomor 415, garis miring D 8 DKI 8 2022, Sijahon di gereja. Mandapoton na pinasangapan. Sudah ruas dohot Parhalado HKBP di Distrik 8 DKI Jakarta, marhite Pandita Resort Uluan Huria di Inganat Tabe. Tabe dihamu di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huria. Di bagasan roha maulate tu debata ama dohot las ni roha nanasian Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huria. Di Patupah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik nani uluhon ni Preses HKBP, Pendeta Bernard Manik, MTH, sinodangon ni tema marsurupan mahamu mamorsan akka naduk doki, ima dalan mangaradoti patet ni Kristus, Galatia 6 ayat 2, dohot subtema, marhite aturan dohot peraturan ni Huria, nadumenggan dohot sentralisasi parhepengon, lamar gogo HKBP pahicaton pakabosionna di era digitalisasi. Dengan domardalan Sinode Distrik na hombartu protokol kesehatan ni dohotan ni 150 halak par Sinode sian 170 halaki ruas ni Sinode Distrik. Na mamuka sian Rabu sahat rodi Jumat tanggal 24 sahat tanggal 26 Agustus 2022 maringanan di Green Forest Hotel Bogor dipukka do Sinode Distrik di bagasan ibadah dohot Marulaon Nabadia jala di paujung marhite ibadah. Marhite parsuruan ni Sinode Godang HKBP napa onop 5 tahun 2020 nasalpu disakapi huriata do nanaing patupahon Sinode Godang HKBP napa olonopron di hari 24-27 Oktober 2022 laho manaringoti amandemen 4 aturan dohot peraturan HKBP 2022 laos manopoton aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen 4 sipakeota di HKBP ditongos induk ni huriata do para konsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen 4 sitaringoto ni resort di rapot resort dohot sitaringoto ni distrik di Sinode Distrik akka usul na rosian hasil rapot resort di kompensasi distrik laos ditaringoti di Sinode Distrik laho membuat haputusan gabe usulan Sibuanon di Distrik di Sinode Godang HKBP na nanaing ron.
Marsitutudo parsinode manaringoti prakonsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen 4 dohot usul-usul sian ganu presot naung dikomplisasi panitia sinode distrik. Tongon di sinode distrik di pasal tim kaji sentralisasi keuangan HKBP do sosialisasi program sentralisasi keuangan HKBP. Ima sada program naim baru natar surat di prakonsep aturan dohot peraturan HKBP 2002 amandemen 4 laho membuat akana putusan di sinode distrik dipatupa dohot rapot kelompok dohot rapot pleno akana naung ditotopon ni rapot pleno lawasido diusul sibuanon di distrik tu sude godang tu sinode godang nanaing ron satolo do persinode menjakon program sentralisasi parhepengon ni HKBP naung diatur di prakonsep aturan dohot peraturan HKBP 2002 amandemen 4 jala di rekomendasiun sinode distrikta do asa di pabangkit idu ni huriata sada tim lahu manakasi aka perangkat narikot di teknis pelaksanaan program sentralisasi parhepengon HKBP udutusi di patupa sinode distrik do pamiliton tusa pusada halak utusan sinode godang walu halak pandita dohot tulu halak naso pandita mangguhi utusan sinode godang secara proporsional sian distrikta sialani aka mutasi pakobosion ni huria dohot aka ulaon tatangnya koma asa aka natarpilit margogo mangula ulaonna laos di sinode distrik do dijakon buku sipatudu hari tahun di pakobosion panduan keseragaman pelayanan si ulawanota di distrik Hombar tu haputusan ni rapot padita HKBP distrik Walu DKI Jakarta na di bulan Juli 2021 na salpu songoni matona sinode distrik kupasat kami tuhamu saluhutna tatangnya koma asa tulus mardalan dohot dengan sinode godang HKBP nanaing ro nang nasa haputusan naung ditolopon di tengah-tengah di distrikta asa mambuan hamajon transformasi dohot lasni roha tu sandok ni hurian ni HKBP distrik Walu DKI Jakarta di era digitalisasi sadiramoti Kristus mahuriata saat rodi Ari Harorona di Ari Parpudi tertanda Bogor 26 Agustus 2022 tabi mardonga tangiang atas guarni Parsinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Preses Pendeta Bernard Manik MTH. Songonima ujakon hami tik tingon tuhat taman namandongani hita saluhuna horas.
Dame ni debata na sumurung, sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namarpungu di bagasan Tikion, di Garejaon, songoni nang mangihuton parmingguon, di tongani bagas tabe melalui live streaming. Barita nauli na sahat tuhita, di minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis, imana tersurat di Matius saplonom, mamuka sian ayat 20 sada, sahat rodi ayat 20 walu, songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Olat ni ima di patorang Yesus, tuaka siseanna, naikon laho do ibana tu Jerusalem, manaon na porsuk, sian akka situa ni natorop, sian situa ni malim, nang sian siboto surat pe, polaikon mate ibana bunuon, jala panguluon diari patuluhon. Dungi diarahon si Petrus ma ibana, disaritai ma ninnado, asima roham, asima rohani debata diho Tuhan, unang masonggo pituho, alai humusor ma anggo ibana, madok tu si Petrus, laho maneho bolis, gasip doho diau, aidang di parrohaon ho akka na di debata, akka na di jolmado. Dungi di dok Yesus ma tuaka sisianna, nasa nagiot mangihut tonau, di swadahon madirina, di porsan masilang natu ibana, di ihuton maau. Ay nanaeng paluahon hosana, mangagohos sado, alay na aguan hosa alaniaw, ido na jupangan. Ay aha maatong gunana di jolma, nang liat portibion diomo, anggomago do todina, aha matarlehon jolma, bahentobus ni todina, ay naroma sogot anak ni jolmai, di bagasan hasangapon ni amana, rabdohot akka suru-suruan na, dungi balasonon nama tuganup, hobar tu na niulana. Situtudo na hudokon tuhamu, dang namangai hamatean, anggo deba sian akka na jongjong dison, sojolo di ida ro anak ni jolmai, di bagasan harajaon na, ido sahat ni turpukta. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan Tikion, lamragat do akka pangucunan, tutonga-tonga ni huria, tuhalak na porsea, laho mangihutan Yesus, sian abad parjolo, sahat tuniaeng, jala sahat tuharoro ni Kristus, muse, tutonga-tonga ni portibion, pangucunani ima ala ni barita nauli, jala pangucunani boy do marharoruan sian duru
Mangela-ela jolmai asa madabu tu hagiot ni portibion. Ragam nia kapoda, ragam nia kaajaran, songoni nang ugamo haporsyaon na marasing. Mangela-ela akan aporsyai, manggugai haporsyaon ni akan aporsyai, laho mangihuton Yesus. Jala taida made baragam ni parhusoran ya katiki namu baubah. Mabahen madabu torop jolma, tubagasan hamokuson, hamoraun, hasangapon, hagabion, namura salpui. Jala di banari taida ma amang dohot inang lam talpedo nuaing jolma madabu tu rohadiri. Hagiot ni portibion. Paholang jolma siandonganna. Namanirang akan amarhamaranggi. Individualis, egoisme, lam ido mangarajai ngolu ni jolma di tonga-tonga ni portibion. Hira sopola mabiar be jolma mangulahon hajahaton. Baik hajahaton na buni, songoni hajahaton na patar. Adong do hajahaton na buniat ya mang do inang. Didok rohana dang dida jolma. HP di ida de batado. Dang mabiar be jolma mangulahoni. Gabe godang majolmai. Madabu tubagasan dosa. Tarlumobi mah amang inang ima tuah kasisian na nioddolohon ni Yesus di bagasan turpukon. Di boto Yesus do. Ahana adong di bagasan roha, ahana adong di bagasan pikiran niya kasisian nai. Di boto Yesus do aha motivasi na sida mangihuton Yesus si jala di boto Yesus do songo dia panadaon ya kasisihani didirina nang pedi pahihut-ihut akasisihani Yesus si alai dang takas panadaon na sida. Nang peragam nani patupan ni Yesus di bagasan parsauran na sida dia kapakobasion ni Yesus si. Alay gagal do na sida manada ise Yesus si. Songoni akan atoropi. Gagal na sida manada ise Yesus. Ido adorang so di bagasan turpuk tai. Di ayat sebelumnya, ima mulai sian ayat 10 taida dodisi amang dohot inang. Perlu dipatakas Yesus tuah kasisianna dohot na torop disukuni bana. Songo dia do sebenarnya panadaon nasida, songo dia do sebenarnya parsitutuan nasida mangihuton Yesus disukun ma akasisian aise doau di dok halak. Isi doau di dok halak di bege hamu. Dungi dia lusiak kasih sianima adong nama doko Yohanes Padidi. Adong nama doko si Elia. Adong nama doko sahalak sian panurirang. Ninna akasih siani. Alayah do di dok Yesus muse.
molosongoni ise doau di dok hamu. Pitor jongjong doatong si Petrus, maka tidakon di dok ibana Kristus Mesias Raja na pinarbaga-bagai doho anak ni debata na mangulu ninna di ayat saplonom. Takas na iba na makatidako ni. Alay taida manamasa amang dohot inang dung di pabuah Jesus si taonon nai. Alayaha do di dok si Petrusi. Asima rohani Tuhani diho. Diurupi maho. Laho maho nebolis. Ay narikot di jolma do. Di idaho. Narikot di jolma do di sarioko. Dang namadok si Petrusi si bolis ate. Ale pikiran nai do. Ima pikiran ni si bolis. Tatu molo Jesus, anak ni debata, molo Jesus songon Mesias, molo Jesus songon Raja, molo Jesus songon Guru nasida, daikon marsitaonon. Daikon mate ibana, alanido didok, asima rohani Tuhani diho. Asa marhite-hite do amang dohot inang. Dung di pabotohon Jesus tuak kasisiani. Ima barita buah-buah taringot tu si taonon nai. Alanido di patakas ma. Songodia do akasisiani. Ahado na nang sipatu paun nasida. Ima laho mangihuton Jesusi. Adong syarat, taida di bagasan turpukon naking amang dohot inang. Ahananang sipatu paun ni jolma, ahananang sipatu paun niya kanaporsia, ahananang sipatu paun niya kasisiani, laho mangihuton Jesusi, laho mangihuton ibana, ima na parjolo na kanin, maswadahon diri. Maswadahon diri. Soada. Adong donian, alay seolah-olah tidak ada. Maswadahon, songon nabinain ni Jesus, nasangap do ibana, alay ditadikon ibana do hasangapon nai. Dia mengambil rupa sebagai hamba. Menjadi manusia yang hina, bahkan mati di kayu salib. Anak ni debata do ibana. Alay ditadikon ibana do hasangaponna songon anak ni debata. Alaniaha. Ala mangulahon parsuruon ni debata amana tutonga-tonga ni portibion. Alanido amang dohot inang halak na maswadahon dirina dang gurudok nabe di bagasan nguluna. Alay gurudok ni Tuhani nama. Songon biasa te tado amang do inang. Au guru sekolah minggu, au guru sekolah molo au guru dok manin nate. Dang guru dok. Alay guru dok ni Tuhani. Songon naking Jesus naroto tonga-tonga ni portibion dang mangulahon lomo ni rohana alay lomo ni rohani amana na marsuru ibana do. Asa di bagasan di idun nakanin moloridok dia 25 sahat rodi 20 nomi. Ia halak nagiot paluahon hosana. Mago do dibahin hosanai. Alay ise na maswadahon hosana ala ni Kristus. Malah gabe dapotan hosadu ibana.
Namarlapatan, halak na makarikoton ngulu di hasianganon, gabi agoan do ibana di hanguluan naso rasuda. Asa di bagasan dia mang dohot inang. Dia do tutuna ta prioritaskan, dia do nata utamahon. Dia do nata fokuskon di bagasan nguluon. Apakah hanya hidup di Portibion? Ala haulion dohot ela-ela ni Portibion naking song natadok torop jol mamangulahon namaralo tuha Kristenon. Pangkat, jabatan, hamuraon, dohot sebagai na dipakai lahu manigai ngulu ni halak. Jala saluhut nai molosongonido, saluhut nai imanakanin natadok digijangi dang bui bainot tatobus ni hosata, dang bui ilaho pagajang umurta. Bui hamurata pagajang umurta mang do inang. Holam manurubat di bui. Ya, holam marubat di tu rumah sakit lau tu Penang, lau tu Singapura, lau tu Australia marubat. Alai pagajang umur daun. Boy hamoraut tai, mabaik kita sonang modo mamang do inang. Nang pesongon di iklani, harga spring bed naninna 10 juta, ya 15 juta, dohok batal nape harga 5 juta sada, contoh, di sidi piakon si majujung nape ternok ninna, buha ado maenon nok, molo ate-ate niba marsigorgor. Kemarahan, kebencian, ketidaktentraman na adong di bagasan rohata. Alai neng idaut tado sonang modom di debatado. Songoni nang ditongan di bagas tamang dot inang. Sonang hita dang alani balga ni bagasta, alani uli ni bagasta, alani godeng niya fasilitas na tadapot. Apalagi dung matua hamu ati amang do inang. Tiki posodo martingkat tolu pe bagastai. Ya, boy di dalani hamu, so ina malas ni rohata mabayani na jolo, dung matua gabi menyesal. Tahe, salisa bula pe barang nakko betu gijang ninna. Hola paya sonope bangalo janin na kan. Tong marungu-ungut. Tong dang sonang. Tidak bisa. Jala sudi. Las niroha na di Portibion. Hasonangan na di Portibion. Semua akan berlalu. Asa di bagasan di idu naking hasonangon di bagasan Tuhanido. Nang pehuomo sude Portibion. Alai molomago dotor diku. Tu dia mai. Jala didok naking. Alai molo di suadahon ngulu na di Portibion. Dapotan ibana di hanguluan saleleng ni leleng nai. Maswadahon tidak fokus kepada dunia ini. Maswadahon diri imasada pengorbanan lahu patujolohon Yesus di bagasan nguluna. Maswadahon diri berarti dang jupang be pangalahon na egois di dirina alai rade sumarihon akan na asing diduru ni durina. Songon na pinatupan ni Yesus narade mangalehon dirina bahen pelean tobus ni dosata. Asa halak na maswadahon diri. Aiban na diswadahon. Jala songon na jujut tadokon amang do inang.
Berbeda do kapasu-pasu ni debata. Berbeda do silehon-lehon ni debata di pasahat tuhita alay buhado panadauta diragam niya kapasu-pasu na pinasahat nai. Buhita gabi habauran ni pasu-pasu tuak kahalak na humaliyang. Dan gabi pusa-pusa teh. Alay pasu-pasu do. Maswadahon diri. Adung arga naikon sigararon, ima pengorbanan. Dia harus berkorban. Alaya haduna masa jujud di bagasan nguluta mangdo inang. Na jujud masa di nguluta berkorban pehita ala adong do natahirim sian dongata. Ido tahe? Lian diau asahulean diho. Alay molo Jesus. Dang songoni di patupa ibana dia swadahon, dia berkorban demi orang lain. Dia berkorban demi manusia yang berdosa. Asa di bagasan dia mang dohot inang. Dipatakas do panghutonota di bagasan Jesusi. Ima paholang diri sian rasa egois, individualisme. Alay bohado hita maswadahon diri di bagasan ngoluta. Songon hita akasihuton Kristusi. Bay sarana boydo taida mangdo inang. Di huria sajo. Aka amang dohot inang parhalado. Molo mungkin nasida di kantoran. Pimpinan, bos, komandan donasida. Alay ketika dia tiba di pelayanan di tengah-tengah gereja ini. Dang buyau mangulahoni amang padita. Ayaw bos do di tempat parkarejo aku. Di kantor huninna. Tapi semua yang ada di tengah-tengah gereja ini. Huria ini. Mereka harus meninggalkan hasangapon nai. Ay hatuban dohita diadupan ni debata. Hatuban hamba. Sebenarnya luar biasa do. Muluh baik kami contohna tu parhalado. Hatuban. Sebenarnya si suruh-suruhan di ruas dohita. Kita adalah tidak lebih dari hamba. Yang mengabdi kepada Tuhan melalui gerejanya. Ditadikon hasangapon nai. Asa di bagasan di ido amang dohot inang. Naing taida di tonga-tonga ni nguluta. Marhite-hite imanakanin syarat. Nabinahin ni Jesus. Ima maswadahon diri. Jalan apa duahon di dok mamorsan silang natu ibana. Silang imalambang hamaolon sitaonon. Naniadupan alani namangihuton Kristus mangulahon nasitong. Alani do manat tita. Dang sude si taononi nata adopi gabi silangi dihita. Molo alani hatata do nasuboi dirajai dohot pangalahon nasosuman. Maaf amang do inang. Gabi tergasip. Gabi ditorui halak kita. Dan gabi silangi. Alay sangsi doi manang uhuman doi dihita. Songon na lagi viral sonario nate. Ya, seorang jenderal. Molo dido ibana. Dicopot jabatannya, dicopot ibana sian instansina. Dungi masuk ibana tubui. Sotong didokon ibana lani silangi. Alay uhuman do itu ibana, sanksi do itu ibana. Jala jujud do jolma di bagasan si taonon penderitaan alani nabi nahenna sadiri. Amangu ya cintai Tuhan. Pola bainom mau mangai, tulu bulan nau mar rumah sakit. Om masilang nahu taon ninna. Ape sahit lever ibana na hola minum dolo na mabuk.
dang silangi sanksi doi. Esen segi kesehatan pe salah doi ka namang do inang. Mula kantor dang tuje bu pitor lao. Dohot akka dongan-dongan na. Asa ido na naing idaota di bagasan turpukon. Ima akka si taunon. Akka rehe-rehe naroto hita. Ala ni mangulahon hasitongan. Marhamu bau ni bana. Tapaingot dong atta marhabu bau ni bana. Jala di paholang ibana dirina. Sian akka ulaon hajahaton. Alai suguro hani halak tu ibana. Suguro hani dongan na tu ibana. Alanya adianggap danggeng tabeninna. Disingkirkan. Imanang idaw tamang dohot inang bagian si taonon penderitaan. Molo ditadikon perjahati hajahaton na diulahon na denggan tadahamu bau ni rohana. Alay adong paburu-buru ibana. Adong na somor lomo ni roha di ibana. Disima hita ikon radi. Di bagasan si taononi. Borat do mangadopi bura-bura. Borat mangadopi isak-isak. Ala mangulahon hati goran dohot hasitongan. Dang muraya mang dohot inang. Jala marasing do. Ima taida di bagasan turpukon nakanin. Silang na di paporsaton tu hatta. Hobar tu pajawota tu hita. Dang sarupa si taonot tamang do inang. Idonat tarisada tiki ibadah pemberangkatan para guru malua. Hudok kami rupani masing-masing anak membawa salib. Ya. HP Romaya nak tahun. Dituhor masarupa salib naon. Sarupa motifna, sarupa bentukna, sarupa begelengna. Padahal sebenarnya refleksinya bukan seperti itu. Silahkan bawa masing-masing salibmu itu sebagai refleksi. Sebelum maka tidak kon haporsyaon, kamu harus punya komitmen. Saya mau mengikut Yesus. Nang pegodang si taonon, alay totong satia mangihuton Yesus. Alamarasing do silang ta. Dang sarupa antara nasada dohot nasada nari. Asa songon par guru malua naking refleksi. Bagaimana mereka memahami sebenarnya salib, penderitaan, si taonon na di paporsaton Yesusi, tuhita ganup marsada-sada, berbeda antara yang satu dengan yang lain. Alani ido amang dohot inang, butuh hasatiaon. Bohado hita satia. Ai maday ng padita, at sugari ng Kristen naura. Rang au maniup ordong-ordong di kantor pemerintahan di tempat tukar rejo inangin ina. HP dong aku do. Nasopatut hiyan ibana tu si gabe ibana do. Alay ng padita dong aki ngamatin ina. Bamuliate mamang nang peso di tiopo ordong-ordongi alay sehat do peso nari gajang umurmu. Itu si hamulete honota. Karena semua itu sifatnya sementara. Parsatokinan doi. Jabatan hasangapon. Bahkan taida di bagasan partikiano namang do inang di hamaolon niya ni abdo paniaka yana kota pe di partikianon. Ini sepanjang zaman. Alani maul ni na mangalului karejo. Rosian hitaan. Ngapola loja. Marijur bari natorasna pasikolaho nate. Hape saha di pangaratoan. Dang marna dapot karejo. Saha di pangaratoan macho do ibana anak macho. Botamu do macho mang do inang.
mangan comangan doi bana. Dungi ditawarhon nama ibana perkarejuan, ala dengan syarat. Ikon tinggal honommu doha porsion muda, gati KTP mi. Kan tidak apa-apa nang pendeta. Kan hanya di KTP saja ganti. Sedangkan natarida ngabui taswadahon Yesusi, apalagi nasotarida, siapa yang tahu hati kita? Manangise na maila makatidako nau, sugot dan hatidako nokku ibana di jolo ni debata. Di jolo ni amay. Asa di bagasan dia mang dohot inang. Buhado hita mangajarhon tua kaya nakota generasi muda di partikian senarion nang tarlumobi ima di tonga-tonga ni pergumulan na niadupan nasida. Kompetisi yang semakin ketat. Jaladang holan butuh napistar be, ngagudang akan napistar senari. Pintar, cerdas, dan jujur. Itulah yang sekarang dicari. Bahkan itulah yang berkenan di hadapan Tuhan. Malope ibana alay molo dang jujur dan setia. Ahado didok di buku pode tersulat di do musei nina. Jalai konpos dorohata mang do inang. Segala perbuatan kita di hadapan Tuhan, semua diperhitungkan Tuhan. Cepat atau lambat. Walaupun kita diperlakukan tidak adil, bahkan mungkin keadilan itu sangat sulit ditegakkan. Alaipos marohata, ketika kebenaran dinyatakan, maka keadilan akan menampakkan dirinya sendiri. Asa perjulo do hasitongan, tapatuduhon. Asa muncul sendiri keadilan ini. Kita tidak akan mencari keadilan, tapi keadilan akan menunjukkan dirinya sendiri ketika kebenaran kita nyatakan di dalam hidup kita. Asal songoni do ngoluta amang doho inang songon sere asa gabe sada perhiasan nauli ikon dibakar do ibana. Ikon dimasuk do tu cairan kimia teh. Dungi musa ikon dipukul do serei masih baru pe tarida sinodangna. Di paluas Tuhan ido hita mangadopi imanaking parukilon hasusaan alani hasitongan asagabe sisean na arga hita, sisean na luar biasa hita. Jalai konporsea di hita dang lubi sian gogota hamaolon sitaonon nata adopi jala diurupi do hita mamorsan silangi asal ma satia hita. Idodidok di Pilipio pasal 10 tului. Saluhut nado tarpatu paau. Marhite-hite ibana na mangalehon gogo diau. Segala sesuatu segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Asal ma setia hita segala perkara apapun itu. Persoalan dalam rumah tangga, persoalan ekonomi, persoalan mencari pekerjaan, persoalan menyelesaikan perkuliahan. Jangan ambil jalan pintas. Saluhut natar patupa audo. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Dang lobi sian gugutta. Ala ditadda di batado hita. Di boto di batado. Itap ni dia gogota kemampuata jala diurupi do hita mamorsan saluhut nai jala na parpudi amang do inang ima didok naking mangihuton Yesus takas do taboto ima marsitutu meletakkan diri di belakang Yesus mengikuti jejak kakinya jala di bagasan di ima maniru roha dohot pabahenan ni Yesus. Apa yang telah diajarkan aha mateladan
nang pinasahat ni Jesus itu hita. Patik na baru do hulehon tuhamu. Naing mamasihaw longok kamu, songon holong ni rohak niya maituaw. Masihaholongan. Buhado hita mangdo inang manghuton Yesusi. Karena identitas diri Yesus sendiri adalah kasih. Jadi itu hebat na hita, itu tabu na hita lah Kristen. Agama Kristen itu adalah kasih. Agama kasih, tidak ada yang lain. Jala itu sebenarnya kesimpulan dari segala apa yang diajarkan di dalam Alkitab adalah kasih. Atong bohado hita amang dot inang imanaking nangpe hamajuon ni zaman mengajak torop jolma madabu turoha egois, individualis, alay marhite hata ni debata dipaingot do hita. Bagaimana kita membuka diri kita bagi orang lain. Bagaimana kita saling mengasihi, saling menyapa, saling peduli, saling menguatkan, saling mendoakan, saling melengkapi antara yang satu dengan yang lain. Asa tutu hita songon si huton Kristusi. Amin martang yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, mauliate di pasahat rohanami Tuhan. Di paluaso hami di bagasan tikion, marsaringar hatam, di nahutangion hami, marhite parminggon namion. Ima laho paingoton hami, di parsitutuon nami, mangihuton ho di bagasan ngulu nami, marhite na maswadahon diri nami, jala di bagasan di mamorsan silang na tuhami, jala boy hami mangihuton ho, di bagasan hasatiaon dohot haserepon, marhite na mangulahon, ahanaung diteladaton, ahanaung tiruan di baiko di bagasan ngulu nami, akasisianmu. Tuhan debata manami pasaut mahatam marhite-hite todim para badiai asaboy tutu hulau kami hobar tulomone roham. Tuhan debata manami martangiang hami tusudia karuas ni huriam na marpungu di tongan di bagas jorom sengoni na subuy rap dohot hami di bagasan partikianon tuho mahup asat hami diragamnya kasih taonon parukilon urupi nasida sengoni tarlumobi na di bagasan akaparsaiton Rifan Staruli Sihaloho, Nyonya R Sihaloho, Bernadetta Burhutagalung, Ares Kendrick Marasi Sihaloho, Nyonya S.O. Pardede, Dr. Gigi Kostaida Borusitorus, Jonathan Arga Pratama Pardede, Nani Burhutapea, Insinyur Lawrence Tigor Napitupulu, Nyonya M. Sitorus, Ovi Tria Borumanalu, Pendeta DP Pancaitan, Situa Dr. Andus GP Manihuruk, Togap Hutapea, DJ Situmorang, Situa Dr. Andus Mulatua Pardede, Nyonya Dr. Andus M. Pardede Kartini Borunai Borhu, Sahat Napitupulu, Nyonya MH Tambunan N. Boru Simajuntak, Situa Insinyur MH Sihombing, Dr. Andus Iwan BM Tampu Bulun, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Sahat Maruli Hutayahayan, Nyonya Butar-Butar, Saur Mas Delina Boru Sirad, Felix Gultom, Asiroham Tuhan, Urupi Pargogoy Nasida, Totong Lehon Pakirimon di Nasida, Mamulus Parsahiton, na niay nasida di bagasan partikianon, lehonon muhamalumon, lehonon muhamonangan di nasida, makamonakon sitaonon ala ni parsahitoni. Tuhan debata manami, songoni, diaka na di bagasan parukilon, mangadupi hamatean, diaka partikian na salpu. Tuhan, ho mamangurupi saluhut keluarga, na di bagasan habot ni rohai, asa totong nasida margugo di bagasan sitaonon na niadupan nasida, manuruson pardalanan ningulu nasida. Dohot ragam akabarita masa na hubege hami marhite titing ni huriam. Tuhan pasu-pasu saluhut akka ruas ni huriam. Jala urupi nasida Tuhan disaluhut akka parukilon nai nang songoni lehonommu di nasida gogo dohot akalas ni roha. Dohot songoni pasikop akka narikot dingulu pardagingon nang partodion. Moliate madiho Tuhan, tuho mau pasat hami daging nang todinami, mga sahon goar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus, martangya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata marhite na maredde hita, sian bukuede, nomor 600 lalu ayat sada, laus tapasahan mapeliata tujulu.
parangyakon mapiliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na moliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo mega beuap na khusus di jolom, pasu-pasu meja laramoti, asa huparhaseak kami pilihanon, pati buluhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say penerbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Dihita sudah ruas ni huriata, hami sian nama kubasi parmingguan di pukul 7.30, padita situa song leader, songoni nang pemusik live streaming, pasahaton tu sudah ruas ni huria, namangi huton parmingguan di gerejaon songoni nang ditongani bagasta, selamat hari minggu madihita saluhutna, horas. Horas.